бурын заманда урмандагы вак янлектер йыелышып кеңеш кыргандар. Кеңешкә куян менән тиен дә килгән, төрткө менән терпе лә калмаган, йомран менән ялман да булган, шәшке менән көшел дә булгандар ти. Ас та килгән, ирлән дә шунда булган ти, хатта ятсә менән сыскан да барган булгандар. Вак янлектер бөтәһләй йыелып беткәс, куян үзенең зарын һөйләргә тотынган. Тугандар, туганкайдар, бул төлке дигән йөҙө карадан нисек котылабыз инде? Безгә хәзер көн калманы. Ул безне осраган бер ердә тоталашай. Булай булһа, бөтәбезнең дә нәселебезне корытасак бит. Ул бер көндә минең балакаемды тотып ашаган. Береһен хатта аюга тотып биргән имеш дип һөйләйҙәр дигән куян. Башка вак янлектәрдә куянның һүҙен куәтләгәндәр. Ул безнең сыска нәселендә тотып ашай дигән булган сыскан. Ул хәйләкәр безнең ялман нәселендә тотып ашай дигән ялман. Ул оҙон ҡойроҡ безнең тейен нәселендә ҡорота дигән тейен. Йәнлектәр һәр береһе үҙҙәренең зарын һөйләп биргәндәр. Тик бер терпе генә бер яҡ ситтә өндәшмәй генә баҫып торған. Ҡуян йәнә илап-илап, ул хәйләкәрҙән ҡотолоу өсөн ниндәй әмәл табырға һуң дип һораған. Уның йөрөгән юлына кешеләр шикелле тоҙаҡ ҡороп ҡуйыуҙан да яҡшыһы булмаҫ дигән булған шәшке. Терпе ситтә торған еренән иҫе китмәй генә. Ҡорған тоҙағыңа ҡуян ағайың үҙе килеп эләкһә, алырһың өлөштө. Ул хәйләкәр йөрөгән саҡта ҡойроғо менән юлын һепереп, эҙен юғалтып йөрөй шул тигән. Уға тәпе ҡороуҙан да яҡшыһы булмаҫ тигән булған сысҡан нәҙек тауышы менән сыйылдап. Терпе сысҡандың был һүҙенә мыҫҡыл итеп эре генә. Тәпегә һинең кеүек иҫәр сысҡандар ғына эләгә ул тигән. Уға ҡапҡан һалһаҡ нисерәк булыр икән һуң тигән ҡуян. Терпе ҡуяндың был һүҙенә тағы мыҫҡыл итеп, һалған ҡапҡаныңа үҙең барып эләкһәң, бик шәп булыр тигән. Терпе шулай һәр бер йәнлектең кәңәшенә ҡаршы төшөп, башҡа йәнлектәрҙе мыҫҡыл итеп, кирле-мирле һөйләй торғас, кәңәшкә килеүсе бөтә йәнлектәр шаулашып терпегә йәбешкәндәр. Һин төлкөнөң шымсыһы тигән тиен. Төлкөгә атылған ул. Безде төлкөгә тоттороп, үҙе яҡшаҡлы булып ҡалырға юлай тигән була икән сысҡан. Аҡылға өйрәтергә кәрәк ул арҡыраяҡ терпене тигән ялман. Ваҡ йәнлектәр шулай шау-ҙа гөр килеп терпегә йәбешергә генә торғанда, көтмәгән ерҙән төлкө килеп сыҡҡан. Йәнлектәр кем ҡайҙа етте шунда тырым-тырақай ҡасып бөткәндәр. Ҡуян ҡурҡышынан шул тиклем шәп йүгереп сығып киткән, артынан саңдар ғына күтәрелеп ҡалған ти. Шул йүгереүен ул әле һаман онотмаған ти. Әле булһа бик шәп йүгерә икән. Тейен күҙҙәрен таҫрайтып, шунда уҡ йәлп итеп ағас башына менеп киткән. Әле булһа ағастан ағасҡа һикереп көн күрә ти. Төрткө шул урында ерҙе ҡаҙа һалып, ер аҫтына кереп киткән. Шул замандан бирле ул йөрөгән саҡта ла ер аҫтынан юл ҡаҙып йөрөй икән. Ирлән дә шул урында ерҙе тәрән итеп ҡаҙап кереп ятҡан. Ул шунан бирле ҡыш булһа ер аҫтынан сыҡмайса ята ти. Хатта ҡышҡылыҡҡа аҙығын да шунда ташып ҡуя ти. Сысҡан меҫкин алдын-артын ҡарамайса ауыл яғына һыпыртҡан. Һәм бер өйҙөң баҙына кереп ятҡан. Әле булһа шул баҙҙа йәшәп ята ти. Ялман да сысҡан артынан барып бер келәткә инеп киткән. Ул шунда ҡыш буйы иген кәүҙәп ятҡан ти. Ә шәшке менән көшөл йылға буйына барғандар да бер тамыр аҫтына кереп киткәндәр. Әле булһа икәүләшеп шул тамыр аҫтында йәшәп яталар ти. Шулай итеп, терпе бахыр япа-яңғыҙы тороп ҡалған. Сөнки ул арҡыры аяғы менән башҡа йәнлектәр шикелле шәп йүгерә алмаған шул. Төлкө терпенең алдына килеп баҫҡан да, мойланған күҙҙәре менән уға ҡарап: һин икәнһең әле бында ваҡ йәнлектәрҙе миңә ҡаршы ҡытыртып биреүсе. Тоҙаҡ ҡорорға, ҡапҡан һалырға,
инде құтыла алмассың дейкен. Терпе ни тиклем генә акланырга тырышып караһа ла, төлке уга ышанмаган. Тешләрен ыржайтып, тотып ашарга килә башлаган ди. Терпе төлкегә: "Тукта әле, ашап куйма, авызың бешмәһен" дигәндә, энә кебек йөндәрен тырпайтып, йомгак кына кебек булып йомарланганда яткан ди. Төлке асуланып китеп, терпене тешләп алайым дигә, бер дә төшүдерлек түгел. Энәләре сәнсә икән. Төлкенең хатта авызы канай башлаган. Балышка төлке бик аптыраган. Асуланып китеп, янә бер тешләп караган. Энәләр уның хайын ныграк кадалган. Терпе һаман кузгалмай нитмәй генә йомарланып тик ята икән. Төлке эсе бутка тирәһендә әйләнгән бесәй шикелле терпене урап йөрөй дә йөрөй икән. Шул вакыт урмандан бер һунарсы кайтып барган. Һунарсыны күреп калу менән төлке урман ягына һызган. Терпе төлкенең касканын күргәс тә, йомарланган йөреннән язылып, үз юлынан киткән. Төлкенән аралап калганы өчен ул кешегә бик күп рәхмәттәр укыган ди. Шуның өчен терпе әле булһа, кешеләргә бернинди дә зыян килтермәй, тыныс кына яшәп ята ди.